Bird Dog con goma hacia abducción-aducción. Nos colocamos en cuadrupedia con una goma en un pie y agarrada con la mano contraria. Desde esta posición llevamos brazo y pierna contraria hacia adelante y hacia atrás respectivamente, generando tensión en la goma para a continuación separar ambos miembros del eje central del cuerpo. Retornamos sobre nuestros pasos hasta llegar a la posición inicial.